Hai guys, para fans penggemar maupun para pengikut-pengikut durhaka yang dipenuhi dengan jahanam. Pokoknya jangan sampe kalian kalau tidak nonton ya, Tante Lala mo ramas di leher pa ngoni. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini Rafa, Rafa. Iya, ini pemotongan hewan kurban kedua. Ini sekarang di rumahnya Tante Lala. Tunggu Rafa, Rafa, tunggu Rafa. Lain kali dia jaga mana di sini, kong dia jaga makan di tanah. Ya Allah, depe tai. So bera, belum apa-apa doi. Kita heran ngana ini sapi, belum riki potong so bera. Kalau orang ini mah kasih bersih. Amin, insya Allah. Itu jadi karena 18 juta. Iyo, 18 juta. Ada ambe yang di bagian Sumompo. Sumpah. Nyanda, 18 juta. Iyo, pasiar kamari. Ih, nana wang, ih, nana wang. Nana wang. Nana wang. Eh, itu Aqua gelas. La ilaha illallah. Kasiang, eh, masih dia. Ya, masih. Mo talempar pa Tante Lala pe bulu-bulu mata ini kalau dia so kopeng. Cus, pa Tante Lala di belakang Masjid Ajidin. Nama-nama, ya Allah. Eh, nah, sapa ini? Video akang kok, video akang. Halo guys, napa ya Tante Lala pe sapi? Napa torang ya lagi ada rame-rame di muka rumah Tante Lala? Masih torang bersama Tante Lala. Nah, bersampung. Bera dia. Tendang dia. Kadun. Ayo, Papa. Makase. Napa Tante Lala? Ada ba live pake Tante Lala pe HP. Hai guys. Halo, halo guys. Ih, cuma ada mangada di sapi muka, ada mangada pa torang muka berle bagi mo pake mangada pa, masih mangada pa Mandora. Napa tong pe sapi so jaga balangga-langga? Halo guys. Makase banya eh, insya Allah amin. Amin, amin. Iya, masih jaga bertarik-tarikan. Kaki-kaki kiri kanan, tarik satu ya. Ah, sudah pas dia. Hach. Ah, pas dia, pas, pas dia. Pas dia, pas. Halo. Iya, iya, nanti. Dia mo angka ngana mo tali pa isi di got. Halo. Ada di rumah. ini pa Tante Lala. Tante Lala pe sapi ini. Di muka rumah Tante Lala, napa e? Napa de pe papa, napa e? Napa e? Tante Lala pe mama deng Tante Lala pe anak. Ini Tante Lala pe Tante Lala pe anak. Napa de pe Tante Lala pe suami. Dorang tanya pa sapa ini, dari pa Tante Lala pe rumah. Apa? Tante Lala pe akun ini? Iya, nah, maksudnya dorang tanya ada bapotong sapi pa sapa, Tante Lala pe rumah. Napa torang masih bersama Tante Lala, bersama Lindas Pasijiu. Masih ala Lindas Pasijiu, masih torang. Masih torang masih mo potong sapi. Makase banya ya. Ada, ada, ada. Ada, masih banya daging belum potong. Insya Allah, eh. Kalau masih ada. Napa lagi sementara ada potong. Ya, so orang punya itu de pe tolor, sayang. So ada nama de pe tolor. Eh, ada yang mau minta tolor, tapi so ada nama yang punya tolor. Nanti je mau minta orang pe tolor pe banya, ya. Banyak sekali loh yang ada tolor di sini, ya. Eh, kalau tolor sapi so orang punya, sayang. Napa de pe tolor so nyanda mo pake, kata kurang dia mo kase. Masih bujang, masih brondong. Dorang minta tolor, so nda ada tolor sapi, jadi ada bilang so orang punya tolor banya dorang. Napa ya Allah? Napa ya? Tapi Tante Lala pe orang so baku spai deng sapi. Ah. So nyanda ada dia jaga spai, kurang jaga spai sapi. Apa e? Pengaruh makang daging kalamaring itu so jadi so jaga baspai sapi. Sudah tu sapi so pasrah kasiang, dia tau Tante Lala so mo potong. Alfian pe tolor jo kita minta lah, balas, balas. Alfian pe mana? Ih, jangan kasiang, masih Tante Lala mo pake itu Alfian pe tolor, masa ngana mo pake? Ah, apa lia mo? Ya, Alfian pe tolor masih mo Tante Lala mo pake, sayang. Situ kali. Situ, situ, mo banya-banya mo. Napa torang so mo potong pa dia? Sabla mana dia bapotong? Makase banya, eh. Insya Allah, rejeki maso trus. Kami kira ini yang so masa ini. Masa ngana so mo toki orang ada pegang Tante Lala pe HP ini. Tante Lala pe live, napa Tante Linda yang ada pegang? Oh, Manohara lagi ada bobo. Sadiki le nanti so klar sapi baru kurang dia yang mo se taru. Napa ta pe Tante Lala lagi ada ngurusin urusan. So se dekat. Napa ta pe Tante Lala? Mana kata Manohara, eh? Manohara lagi ada bobo. Ada bobo kasiang. Lanjut potong dinosaurus. Ya, nyanda ada dinosaurus, cuma soa-soa ada yang mo potong. Napa ta pe tante? Tante Lala deng Tante Lele ini. Belum. Halo. Apa Tante Lala pe sapi, eh? Sudah so mo dikorban dia. Bunga mawar. Halo, masih torang bersama Linda Spasijiwa. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Bagaimana dia lebih dulu lari? Dia lepas. Dari kapan? Kage kita dia balumpa akang. Hi Boti, Boti, hi Boti, hi Boti, hi Boti. Sampai bawa darah. Masih torang. Masih torang, rumah dia. Sampe depe orang badarah lagi. Sampe depe orang so badarah. Ah. Eh, astagfirullahaladzim, eh, cok. Eh, ya Allah. Masih tabal dia, Tante Lala. Masih tabal. Dia belum pasrah. Belum pasrah dia. Belum pasrah dikorbankan dia. Tante Lala. Dia semua lari. So kana. Masih ini, masih. Eh, jangan di situ, ngana. Tarpal. Tarpal, Bang. Aduh, nah, tarpal. Itu yang kurang betah. Tas merah. Nurjana. Eh, Nurjana. Serius. Ayo dulu. Jangan lupa sebentar ada pembagian hewan kurban yang kedua buat Tante Lala. Hoi, sini. Pegang bagi dorang boleh ada. Oh ya, dompet pa Pian, papa bagi, papa suruh beli terpal pa dia. Dompet pa Pian. Dompet pa Pian. Tunggu pa Pian jo, eh. Tunggu pa Pian. Bilang Papa Haji tunggu. Nyanda, nda pake kupon, Tante Lala. Tante Lala nyanda pake kupon. Datang ambe jo, sayang. 45.000 terus nih. Eh, dompet pa ngana tu, kase sedekah Papa Haji. Itu Ici with One Production. Perform Eko Septian. Nyanda, nyanda, nyanda pake kupon. Tante Lala nda pake kupon, sayang. Nah, weh. 2,5. Tante Lala nyanda pake kupon, ye.